Faatalofa atu i lau maimoaga Samoa i lenei foi itula o le afiafi. E maualuga le talitonuga, ia, o lo o manuia mea uma aua faiva ma tiute ma galuega sa tatou feagai ai i le malama ua sola. Malo le soifua manuia, ia, malo foi le lagi e mama. E faapai atu i le tulaga faaaloalo i ou paia ma mamalu masani o si o tatou atunuu e malu ai Samoa i ona tulaga faalupe, i mamalu faale-talalelei, tainane mamalu faale-Malo, ia, ma mamalu faale-atunuu. Le a talolo ia o paia ma sa e le avea, ma e tumau lava e oo i le faavavau. O lenei faasilasilaga ua tuuina atu mo le silafia e si o tatou atunuu, aemaise foi o tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o lo o alaala i Samoa nei, itumalo uma o lo o lagolagoina le tatou Vaega Faaupufai e 35, aemaise foi le paia ma le mamalu maualuga o tatou aiga po o matafale fia o lo o taape i le lalolagi atoa. E le o toe na ma se laina le faamoemoe, aemaise le tulaga i la outou silasila mai i le gasegase a Malo o lo o faasolo nei i totonu o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O lea sa avatu ai lau faasilasilaga i le taimi ua sola, ina ia nofo fale ia Satuiamaa, aemaise ai le tulaga o le faatoofimalie pea o le faamalamalamaina o le mataupu sa tulai mai. Ua maea lau faamalamalamaga sa tuuina atu muamua Samoa, ua ou manatu e le toe asaina le ogasami ua uma ona asa. Ua ou faapai i tulaga uma ma le mataupu ma le mea na tupu mai ai ma le faaiuga ua ou faia, ua talia ma le aloaia le mataupu o ou aafia ai ma ua faamalolo ai nei au ma le Kapeneta. Taimi lenei, ou te tauaveina pea ou tiute faale-Taitaifono, o au o le sui faipule o lou itumalo, ina ia tauaveina pea le galuega ma lou valaauina e ala i totonu o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ma e ua ou tapena foi i tulaga uma e tauave le faamasinoga. Ua uma foi ona fai le faapai i le Vaega Faaupufai, ia, o le a ou sagai ae e tauave le mataupu i le faamasinoga, ia, ae le mafai ai ona fitoitonu le tauaveina o le Vaega Faaupufai i lou tulaga faa-Taitaifono, ina ia mafai pea ona faatulaga atinae, aemaise fonotaga masani mo le atinaeina ma le faasavaligiina i luma o fuafuaga alualumamao a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le aso analeila sa faataunuuina ai le fonotaga sa taloina. I totonu o masina taitasi e i ai le taimi e talo ai ia le fonotaga a le Vaega Faaupufai ina ia fono ai ma talatala tulaga foi o mataupu uma lava o lo o feagai ma le Vaega Faaupufai mai lea taimi i lea taimi ma mea ua tutupu. O le aso la analeila sa talo ai le fono aloaia sa fai le nofoaga i le Ofisa o le Fono i Mulinuu, o le faamoemoe e auigi uma mai sui uma o itumalo e 35 i lea fonotaga masani. Peitai, e le i auai uma mai le tulaga o le fonotaga e pei ona masani ai, ae sa auai mai sui e 18 e mafai ai ona faatinoina le fonotaga masani a le Vaega Faaupufai. E le i mafai ona auai mai le afioga i le Tamaitai Palemia, ia, ma le toatele o nisi o le Kapeneta, ia, ona e le mailoa po o le a le mafuaaga. Ae ua manatu ona o nisi o tulaga ogaoga ua tulai mai, ia, ua ou manatu e avatu ai pea le tautalaga i lenei afiafi. Na faaalia manino analeila e i ai nisi o Minisita ua faamalolo mo latou tofiga, ona o le tulaga sa tuuina atu ai la latou saini i se tusi na tuuina atu i le afioga i le Tamaitai Palemia i mataupu e ogaoga aua le tulaga o le tauaveina o le taitaiina o le Vaega Faaupufai. Ma e le i ai se taimi e faasalalauina ai lenei tusi, ona o le liolio ma vaavaai i le tulaga sagatonu e malu ai tulaga o faiga faaiuga, aemaise foi o le faiga o se faaiuga sao i se taimi talafeagai, e potopoto uma ai le Vaega Faaupufai. Ma e avatu ai lenei tautalaga e faasilasila aloaia atu ai mo le silafia ma le mamalu o le tatou atunuu, aemaise foi afioga i Minisita ua aafia ma o latou itumalo, ou te faasilasila atu ai e faapea: Ua faamaloloina nei tumau le afioga ia Leota Laki, o le Minisita o Pisinisi ma Alamanuia, o ia o le sui usufono mai le itumalo Palauli le Falefa. Ua faamalolo aloaia foi le afioga ia Mulipola Anarosa Ale Molioo, o le sa Minisita i Minisita o Tinā ma Tamaitai i le itumalo o Palauli 1. Ua faamalolo foi le afioga ia Toelupe Pou Onesemo, o le Minisita o Fesootaiga ma Faamatalaga Faatekonolosi mai le itumalo o Falealili. Ua ou manatu Samoa e le mafai ona nofonofoai le Vaega Faaupufai i lenei afiafi ina ia faalauiloa aloaia le tulaga ua tulai mai. Ia, o le a faamanino ma faamalamalama lenei mataupu i se taimi o lumanai ma le faamoemoe ina ia i ai le tulaga o le faamalamalamaina. O le a tuu mai e le Afioga i le Tamaitai Palemia le faaiuga ua ia faia i afioga i Minisita. Ia, e manatu e le taugofie ituaso faapenei le maimoa mai ma le silasila mai, paia ma le mamalu o Samoa atoa, ia aemaise foi le tapuaiga mau a itumalo Palauli le Falefa, o le Palauli 1, ia tainane le itumalo Falealili 1. Ona e le faigofie faaiuga faapenei, o faaiuga ogaoga, a o faaiuga foi e tele se aafiaga e le gata i le tatou Malo o le Kapeneta, ae sili ai ona afaina totonu o le Vaega Faaupufai. O le agaga lava ia ia te au nei o le Taitaifono, a tulai mai tulaga ogaoga faapenei, ia ona ou manatu lea e tatau ona faailoa aloaia i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, aemaise le paia ma le mamalu maualuga o Samoa ma le aulagolago atoa i Samoa nei ma atunuu mamao. Atonu o se taimi i le vaiaso fou, o le a toe faatulaga ai se isi fono a le Vaega Faaupufai, faamanino ma faamalamalama ai nisi o tulaga ua oo i ai le loloto o le aafiaga o le Vaega Faaupufai i nei mataupu. O lau tatalo ia ma lau augani le paia e o le tatou atunuu, aemaise le tatou aulagolago, ia toa mai pea le tai. E i ai lava taimi o louloua ma faigata o le savaliga. E i ai foi taimi e i ai luitau ia ma faafitauli ogaoga e tatau lava ona tatou liolio ma vaavaai i ai i le puipuiga o le mamalu ma le filemu ma le tofimalie o tulaga o finagalo ma manatu o si o tatou atunuu. Ae ua manatu ai lenei itula o le afiafi, matou te asuasu atu mai malu i puega ma o matou atu le faamalosiau i uso Minisita aemaise le tuafafine Minisita ua aafia lenei afiafi ona o tulaga i faaiuga ua faia e le Tamaitai Palemia. Ua ou tuuina atu lenei faasilasilaga mo le silafia ia ma le maimoa mai e Samoa, e le mafai ona nofonofoai ina ua faaalia manino e afioga i alii ma tamaitai Minisita i le aso lo latou aafiaga e amata atu i le aso. Ona i ai lea o le talitonuga, le paia e ma le maualuga o Samoa, mamalu faale-atunuu tainane mamalu faale-Ekalesia, manaomia lava le tatou tutu faatasi, tatou te tatalo mo le filemu, aemaise le tulaga o le tatou talitonuga, ia e sau lava taeao malama, malamalama ai, ma manino ai le mata o le vai i lenei mataupu fou foi ua tulai mai. E le fou le lagona, ma e le musuā foi le lagona, e sailiili pea, sailiili pea ina ia maua le tofimalie, ma maua le talisao e saili ai malo ma saili ai le amiotonu, aua le sailiga malo mo Samoa. Ia, manuteleina lenei afiafi Samoa i lau faafofoga mai, tatou tatalo pea i le Atua soifua, foai mai le filemu i o tatou loto a o tatou savalia pea nei taimi faigata o le gasegase a Malo i totonu o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Faasoifua ia ma ia manuia le po.